Arkadaşlar merhaba. Size bugün gelincik reçeli yapacağım. Ama ben sade yapmak istemiyorum gelinciği. Onun içine biraz gül topladım. Ve içine biraz da çilek atacağım. Miktar ne kadar derseniz. Gelincik iki avucumun içi kadar. Gelinciğimiz var. Gül yaprakları bir avuç. Çilek de yarım kilo arkadaşlar. Bu kadar gelinciğimiz var. 6 bardak şeker atacağım. 5 bardak da su atacağım arkadaşlar. Bu şekilde ilk önce şerbetimi kaynatacağım. Şimdi 6 bardak şekerimi tencereye alıyorum. Son 6'ya atıyorum arkadaşlar. 6. 5 bardak da su koyacağım. Suyumuzu da 5 bardak ekleyelim arkadaşlar. Evet, bu da 5. 5 bardak suyumu da ekledim arkadaşlar. Şimdi ocağımızın altını açıp yavaşça altına az açalım arkadaşlar. Bu şekilde şerbetimiz kaynayıp şurup haline gelecek. Sonra da gelincimiz gül ve çileği ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şurubumuz oluşmaya bırakıyoruz. Arkadaşlar şerbetimiz güzelce kaynadı ve kıvamını aldı. Şimdi içine gördüğünüz gibi gelincikler, çilek ve gül atıyorum. Yavaşça içine dolduralım. Mor olan güller arkadaşlar. Gelincik çok güzel renk veriyor arkadaşlar. Sadece gelincikten de yapabilirsiniz bu reçeli. Ama ben çeşit olsun, biraz karışık olsun dedim. Daha önce sadece gelincikten yaptım. Harika oldu. Evet, şimdi bu şekilde de arkadaşlar kaynatmaya devam edeceğiz. Yine kaynamaya bırakıyoruz. Bunu güzelce pişene kadar ve kıvamını alıncaya kadar kaynatmaya devam. Evet. Birazdan altını kapatacağım arkadaşlar. Ondan önce içine limon tuzu veya limon suyu da atabilirsiniz. Ben limon tuzu atıyorum içine. Güzelce karıştıralım. 2 adet karanfil atıyorum arkadaşlar. Onu da attım. Bir tabağa alıp kıvamı yerinde mi diye bakayım dedim şöyle arkadaşlar. Yaklaşık 5 dakika sonra altını kapatacağım. Gayet güzel olmuş reçelimiz. Kokusu harika. Gül ayrı bir aroma katıyor arkadaşlar içinde. Evet. Biraz daha kaynatıp altını kapatacağım arkadaşlar. Evet. Reçelimiz oldu arkadaşlar. Şöyle tabağa koydum. Harika bir görüntü. İçinde çilek, gelincik ve kokulu gül var arkadaşlar. Bu şekilde gelincik reçelimizi yapmış oluyoruz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.